Ajongsan dan a kajipa masanga keina. Nei hiti bol a, nei hiti kou ham. Na jachat ham, ipi nei lo got ham ha. Ta na kita kan kina pin ti le hoi ki mo ka min ti thu sei ti ti sei ja bou kong ko kha han nei le na. Ka kina han ja ima jam. Chun ni lha chu inu ro ta chu. Inu ro chai vang lo len ta ka pan chu ka hina la vang na. Pathen in jong amu, mihem jouse amu hin ken ipi ka sit na. Ka sit pi ham na si han ye ta pang ta chu chun la pa na chu. Pang ai vang a Pathen in amu kei hi Pathen helou ni gel. Mi ngol ta ni ko hin le na. Mi jong ta ni ko hin le ani ven. Pathen in jong amu soh kei thu na suhsah nom le suh na, na dei dei suhsah ken vang na. Keh chang pen a ka pe ding, thal chang pen a ka pe ding, na dei dei ka bol le ka ti chu. Ka sei ta chu, ka van hoi jouse jong in le ro pi ta chu. Veranda va di le hi ti chu. Kho koi na, ka di le. Kho koi hi chan kei a chu ni bol a na. Ajong mo mo ye ta ni bol le. Ka jong na lai ta chu kon doh in na. Ken jong ka sei chu. Ta chu ka kin na le. Lai ka um, ka um, pung 11 ka vel a hi. Anu ka hi room a ka lut chu room kiti le, chapang ho mut lai ka lut. Ka hi, ka lut chang cha pa na chu po, po ro sa ka lut. Ka khala ka su ba ka ni ko jong ama jong kan ta ka hi ko kan na le bang. Kan ngai kha, kan ngai kha cha le. Na hina ahi a le, thipbeh a na, na hina lou ahi la. Ni haosa ho koma na che ding. Hiche thu hi tai tai ni seipeh ding, na ti kha i ti chu. Ale kei ka hina lou ahi la chu ka sei ngai ta chu. Ka sei.